Dan. Yn fyna? Ie. O, a mae stori dy hwn yn oes e? Stori. Mae'r crac mawr. Ie. Poi yn dod yn y wagon. O, yn y wagon? Ie. Be, nath e cwmpa'n off? Nath Will wagon yn torri. Ie. A'r wagon yn neud. Yn syrthio? O'n yn cwmpo. Bio yn y wagon. O din o fan hyn i bwnco. Yn nath i mali fan hyn. Torri fanna. Torri fanna, torri fan hyn, torri fan hyn. Dwi'n gwybod bwy, maen nhw wedi taclu. A pryd oedd y damwain yma? Dwi'n mynd siŵr, 1923 dwi'n credu. Mae hwn wedi dod o Cambry o England. Mae wedi dod o Gymru? Ie. Diw. Victor, so dyma'ch tŷ teulu yn dyfe? Hwn? Ti hen taid fi. Benjamin Roberts. A fi'n deall taw, fe dyma un o'r tai cyntaf, neu tŷ cyntaf sy'n tu ôl, yw e? Ti Sitiol. 1896, yn credu. A buoch chi'n byw eich hunan am fyma? Buoch chi yn y tŷ yma? Ni wedi dod i fyw yn 1940, yn credu. Fi'n plentyn.